เข้าร่วมสัมมนาครั้งแรกนะคะถ้าเป็นการสัมมนาครั้งแรกนะคะอยากจะรบกวนให้เขียนหมายเลข1นะคะแล้วก็หากท่านไหนที่เคยเข้าร่วมสัมมนาแล้วก็เขียนหมายเลข2ให้ทางเราด้วยนะคะแล้วก็ระหว่างที่มีการนำเสนอของวิทยากรนะคะเราจะมีเวลาให้ท่านซักถามแลกเปลี่ยนกันนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านกดตรง reaction นะคะแล้วทางเรานะคะจะขานชื่อทีละคนนะคะเพื่อซักถามแลกเปลี่ยนกับวิทยากรนะคะก็ต่อไปขอเชิญอาจารย์ดรแอมมี่นะคะจะมาแนะนำว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะเชิญค่ะอาจารย์เอมมี่ได้ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก็ขออนุญาตสรุปกำหนดการเสวนาวันนี้ก็ครั้งแรกจะมีการนำเสนอสั้นๆเกี่ยวกับการแนะนำชุมชนปฏิบัติงาน COP โดยอาจารย์สมบัติตปัญญาค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเรารู้สึกเป็นเกียรติที่มีผู้นำเสนอที่มีประสบการณ์อย่างมากในสาขาอาชีพที่ท่านทำงานอยู่ถึง2ท่านนะคะก็ท่านแรกคืออาจารย์โซเฟียแบคเฮาส์ค่ะจากคณะสังคมและพฤติกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะท่านที่2คืออาจารย์ตะวันชัยจิรประมุขพิทักษ์จากสถาบันวิจัยประชากรและสังคมที่มหาวิทยาลัยมหิดลหลังจากนำเสนอแต่ละครั้งเราจะมีเวลา15นาทีให้ทุกท่านได้ถามและตอบกับวิทยากรค่ะหลังจากนั้นคุณโยจะชี้แจงเรื่องจดหมายข่าวและประเด็นอื่นๆเกี่ยวกับชุมชน COP และสุดท้ายอาจารย์สมบัติจะพูดถึงขั้นตอนต่อไปและปิดการเสวนาวันนี้ค่ะต่อไปแอมมี่จะเชิญคุณเจค่ะเป็นล่ามสำหรับวันนี้นะคะคุณเจเชิญค่ะสวัสดีครับทุกท่านขออนุญาตแนะนำการใช้ระบบการล่ามผ่านโปรแกรม Zoom นะครับผมและตามที่จะเป็นสไลด์ที่ปรากฏบนจอในตอนนี้เขาเรียกว่าตัวเลือกนี้ยังจะไม่ขึ้นอยู่บนจอของท่านนะครับแต่หลังจากทางทางทีมงานได้กด Start แล้วเนี่ยครับตัวรูปโลกนะครับผมก็จะปรากฏขึ้นนะครับแล้วก็จะให้เราที่ถนัดภาษาไทยฟังเป็นภาษาไทยนะครับแล้วสำหรับท่านที่ถนัดเป็นภาษาอังกฤษกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าไม่เห็นรูปโลกนะครับสามารถกดคำว่า more นะครับ MORE หรือว่าเป็นจุด3จุดได้นะครับผมแล้วก็รูปโลกก็จะเกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาตอธิบายเป็นภาษาอังกฤษสักครู่นะครับผม so this is the interpretation feature and in a moment it's not available right now for all of us but once the team has press start on the interpretation feature, you will be able to access it via the globe icon or the interpretation feature, or you can simply click if that globe icon is not, it does not appear on your screen, you are able to press on the more button and press interpretation. And then for those of us who would like to listen in on English, you would be able to choose press and choose English แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็จะขอคุณโยหรืออาจารย์แอมมี่นะครับในการที่จะกด start ระบบได้นะครับผม so now I would like to invite Dr. Amy or Kunyo to press start on the interpretation feature thank you ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเจโอเคตอนนี้เริ่มได้เลยนะคะเป็น start interpretation โอเคครับทีนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสมบัติตาปัญญานะครับจากมูลนิธิสันติวัฒนธรรมก็วันนี้ก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาร่วมนะฮะสัมมนาออนไลน์กับทุกท่านที่สนใจอีกครั้งหนึ่งบางท่านอาจจะยังไม่เคยมาเนาะมาเป็นครั้งแรกก็จะขอถือโอกาสนี้อธิบายเรื่องความหมายของชุมชนผู้ปฏิบัติงานด้านการเลี้ยงดูเด็กเชิงบวกนะหรือที่เราเรียกว่า Community of Practice ก็เลยเรียกย่อๆว่า COP นี่นะครับมันเป็นเครือข่ายเนาะหรือกลุ่มคนที่เราห่วงใยหรือสนใจในประเด็นปัญหานะครับร่วมกันก็สำหรับพวกเราก็คือมีความสนใจในเรื่องการเลี้ยงดูเด็กเชิงบวกเราก็เลยเรียกมันว่าชุมชนผู้ปฏิบัติงานด้านการเลี้ยงดูเด็กเชิงบวกนะครับแล้วเราก็
จะได้มาพบกันทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อว่าเราจะได้เพิ่มพูนความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะฮะแล้วเราก็จะมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันทำกิจกรรมต่างๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนแนวทางการปฏิบัติงานหรือว่าถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเราก็เอามาแลกเปลี่ยนกันเหมือนกับว่าอย่างเช่นผู้ที่จะมาพูดสองท่านวันนี้นะก็จะมีองค์ความรู้มีงานวิจัยมีอะไรต่างๆนะประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนในพวกเรานะครับเพราะนั้นก็กลุ่ม COP เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่จะส่งเสริมความเป็นมืออาชีพแล้วก็พัฒนาตนเองของสมาชิกในสาขานะครับโดยเฉพาะการแบ่งปันความรู้กันเนาะในเรื่องที่เราสนใจนะครับนี้ก็เราก็มีวัตถุประสงค์อย่างนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการเลี้ยงดูเด็กเชิงบวกในประเทศไทยนะอันที่สองก็คือเพื่อร่วมกันพัฒนาเครื่องมือและแนวทางการปฏิบัติงานวัตถุประสงค์ที่สามร่วมกันส่งเสริมการขยายงานด้านการอบรมเรื่องการเลี้ยงดูเด็กเชิงบวกผ่านการเจรจาและการร่วมมือกับรัฐบาลหน่วยงานเอกชนและองค์การนะฮะอาจจะเรียกว่าองค์การนานาชาติก็ได้นะครับก็อย่างเช่นตอนนี้มูลนิธิสันติวัฒนธรรมก็กำลังขยายงานด้านนี้อยู่นะฮะในภาคอีสานแล้วก็กำลังมาที่ภาคเหนือนะฮะเป้าหมายที่สี่เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะนั้นอย่างถ้าท่านยังไม่เคยมาร่วมสัมมนากับเราท่านก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เราก็เปิดรับนะยินดีเปิดรับทุกคนที่มีความสนใจเรื่องนี้ครับนี่ก็หวังว่าจะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องการชุมชนผู้ปฏิบัติงานหรือ COP นะฮะของเราให้ดีขึ้นนะขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับเชิญโยดำเนินการต่อขอบคุณอาจารย์สมบัติมากเลยนะคะก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่วิทยากรท่านที่หนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวขอสลับสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะแล้วก็ไม่ทราบว่าท่านที่เข้ามาใหม่ได้รู้ช่องทางว่าจะสลับช่องเพื่อฟังภาษาไทยและภาษาอังกฤษหรือยังคะถ้าทุกคนเงียบแสดงว่าเข้าได้แล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่สไลด์ของอาจารย์ดรโซเฟียเลยนะคะค่ะเชิญค่ะอาจารย์ Thank you very much for having me to talk to you today. It is a real pleasure to present to you today about the WHO Parenting Intervention Guidelines. Thank you for the kind introduction. My name is Dr. Sophia Backhaus. I'm an assistant professor at the University of Amsterdam in the Netherlands. I wanted to give you a little bit of background about myself before I start. So I'm a psychologist by background, focusing particularly on children, but I'm also a pedagogue, and I did my PhD at the University of Oxford, focusing on parenting interventions. So in today's presentation, I would like to tell you a little bit more about the recent WHO guidelines. So WHO stands for World Health Organization. And also the underlying evidence, because every guideline that is published by a government or by international organizations is based on sufficient evidence to be able to recommend specific public health guidance. Next slide, please. So here you can see the documents. So these are the WHO guidelines. You can find them online. They have been published in 2022, but launched last year.
And these guidelines represent global guidelines that also require some local adaptation. So, for example, some adaptation to the Thai context. So far, the guidelines have been translated also into Spanish, French, and Arabic. And at the moment, there's also some further development with those guidelines, particularly the development of a handbook that gives a bit more insight into some implementation characteristics and recommendations. So why am I presenting today on the guidelines? Well, I helped quite a lot with the development of those guidelines. On the one hand, I was tasked to write the guidelines, but I'm also a co-lead on the underlying evidence reports for those guidelines. So I wanted to tell you a little bit about what is in the guidelines, but also the underlying evidence that really informed those guidelines. Next slide, please. So I would like to start a little bit by talking about parenting. And I'm sure everybody on this call is really aware why parenting is so crucial. But I just wanted to remind ourselves of some key features. So harsh and violent parenting carries adverse effects in many spheres of well-being. For example, it can impact mental health by having more negative consequences in childhood or adulthood on the mental health. It increases the risk for youth violence and risky behaviors, can also lead to injury. It has been associated with very poor child development and health. And we also know that violence can be transmitted across generations, and as well as offending. So perpetrators of violence may become perpetrators of violence as well, towards their partners, for example. And we know that these wide-ranging negative consequences of violent parenting can have huge costs also to societies and governments. Therefore, preventing is really crucial. Thank you. Yes, next slide, please. So one way to prevent harsh and violent parenting is by having parenting interventions. Parenting interventions aim to improve parenting, but also the general parent-child relationships. These interventions are often structured and directed at parents or other key caregivers. They focus on developing new skills and behaviors, and we do this in a non-didactic instructional way. For example, parents practice quite a lot applying these new skills to their own children and family context. For example, parents may get some homework to try out certain new skills in their own family setting. These interventions are often manualized, and this really helps us to ensure that these interventions are always consistently delivered in the same manner. Interventions can be universal. So, for example, they are targeting the entire parent population. They may be selective by focusing particularly on families that are already at risk of harsh or violent parenting. Or they may be indicated interventions by focusing particularly on families where there's already some suboptimal parenting, or the children show a lot of, for example, conduct problem behaviors. So we targeted specifically those families. The intervention can be delivered to a group of parents. So an example would be that there's one facilitator of an intervention with a group of 8 to 10 parents, and they meet, for example, every week. Or interventions can also be delivered to one single family. And that is often done by the facilitator going into the home of those families. So as I mentioned, the delivery channels, so where the intervention is delivered, may vary by type of intervention. So some are delivered more center-based. This means, for example, in a health center or a public center or community center, or they may be home-based, or sometimes even online. So we see nowadays more and more interventions delivered through our smartphones or computers. But often we also mix different delivery channels by, for example, inviting parents to join a parenting intervention in a group format,
but then also following up on these parents with, for example, phone call or some home visits. The staff that are delivering those interventions could be professional staff. These are, for example, psychologists or people with a very strong background in child development. Or these might be paraprofessionals, so that they have a degree that is a bit more distantly related to parenting. But we also know that there are a lot of interventions that target lay workers. And by that, I mean, for example, people from the community that we train to deliver those interventions. However, at this stage, we don't know really which delivery staff is best. So do we see, for example, a difference between interventions that use professional staff or lay workers? We don't have enough evidence yet to really know that. We also know that these interventions are often combined with other components. So, for example, in some settings, we also provide some income support to some families while alongside a parenting intervention. Next slide, please. So research is quite strong on parenting interventions. It is a well-researched area. And we know that there are some essential components we should include in parenting interventions to make them particularly effective. One of these components are non-violent discipline techniques taught to these parents. One example would be that parents learn to ignore negative attention-seeking behaviors by children. So what sometimes happens in some families is that parents immediately respond, and maybe in a harsh or violent way, to a child that shows some more disruptive attention-seeking behaviors. And instead, these parents are taught to, first of all, ignore it. It is also quite important to teach proactive parenting techniques. So, for example, having very clear family rules. Positive reinforcement is a key component. And by that, I mean that we often try to teach parents to praise and also reward behaviors by children that are considered appropriate. So, for example, when the child helps their sibling. And we also work with the parents themselves, not only on parenting, but also their own skills, which is, for example, that parents learn to regulate their emotions, that parents do not respond right away with anger to a child. And lastly, a key component is to improve the parent-child relationships by teaching parents or showing parents how to play with their children. For example, also reading them a book and having one-on-one time. Next slide, please. So parenting seems to be quite key for child development, and parenting interventions seem to be quite key in improving child and family outcomes. So at this stage, can we recommend these interventions to practitioners, but also to governments? And can we even recommend that some of this funding by governments goes into the scale-up of these interventions? Next slide, please. So in order to do that, we really have to make sure that we have the most rigorous evaluation evidence. This is crucial, so we know if our interventions work, and also that our interventions do not do harm. We know from many, many studies across the globe that there have been some interventions, well-meaning interventions, that do not do good or that even could do harm. So we really need to rigorously test and examine if these interventions do work. And we need this information to really use the resources we have, financial resources, but also staff, practitioners, in a way that families and children benefit most from any intervention giving. Next slide, please.
So today I would like to talk a little bit about this evidence that made us so sure to go ahead and do official WHO guidelines. And there are two reports you can also access yourself online, and I will later on post maybe briefly in the chat, or if Amelie can find them into the chat, the links to those two reports. The one report shows 5 different systematic reviews on the effectiveness of parenting interventions. And I will give you a little bit of a quick introduction of what do I mean by a systematic review. But just to very briefly already mention it, a systematic review is just a systematic review of the evidence. So we want to make sure by systematically searching all of these databases and academic literature that all of the studies that are relevant are really included. Because sometimes if we, for example, just search on the internet, we may just find one study, but not another one, and maybe not the study that actually showed no effect. So we really want to make sure that all the studies are included in our review of the evidence. And then our second report focused much more on questions beyond effectiveness. So for example, are these interventions actually equally effective for different parents? Are these interventions cost beneficial to a government? Are these interventions in line with child and human rights? So this is more the second report you see on the right that focuses on these questions. And for that, we also used a lot of qualitative studies by including parents' voices and also voices from those people implementing those interventions. Next slide, please. So here you see the example of a randomized control trial. So I just wanted to remind ourselves what a randomized control trial is. So in a randomized controlled trial or study, we randomly assign families or parents either into the experimental group, which is the parenting intervention, or to the control group. And in that way, we hope and assume that our families that are in the control group and at the experimental group are the same. They just have the same average age of the parents and socioeconomic background and so on. And we achieve this through random assignment. So in our systematic review, we only included randomized control trials. And this is also considered the most rigorous form of evidence, of testing and intervention. So all of these randomized studies that have been conducted, we've systematically searched for them, and I will explain a bit more how we did that, to then really make sure that all of them are included in our review. Next slide, please. I would like to take a moment and just acknowledge that this is really a team effort. So I played a role in this, but also so many other wonderful colleagues of mine. And you also probably recognize on the right-hand side one of those who already spoke briefly to you at the beginning of this webinar. So I just would like to just mention, this is not just my work, but really a team effort by multiple colleagues. Next slide, please. So as I mentioned, we conducted multiple systematic reviews, and each of the systematic review had a different research question. The first review focuses on families living in low and middle income countries. The second review focused on families globally, and particularly those children that are most often targeted in a parenting intervention, which is the age group 2 to 10. The third review then focused only on adolescents, but those living in low and middle income countries. The fourth question wanted to know, and the fourth review, do families that live in humanitarian settings even, so for example, in conflict zones, in war zones, families that are refugees, whether those families also can benefit from a parenting intervention. And lastly, we updated the evidence for those families that have very young children, so age 0 to 2. So you see there have been 5 different questions, and those questions have been identified by previously looking at the evidence
checking what do we know and which research gaps do we need to fill with those systematic reviews. And I'm going to talk a little bit more about the first of those 5 systematic reviews, which is a review focusing on parenting interventions in low and middle income countries. So for this review, we previously decided that we will only include randomized controlled studies for parents of children aged 2 to 17 living in low and middle income countries. And I previously mentioned already the search. So we conducted a very exhaustive search in 26 academic databases, of which 14 were non-English language databases, because we do not only want to include studies published in English, we want to include all studies published from this region and focusing on this region. So for that, we also searched next to English in Spanish, Chinese, Farsi, in Russian, and also in Thai. Furthermore, we tried to find also those studies that have not been published in the more academic databases. By that, for example, we searched reports from the United Nations, for example, UNICEF. Did UNICEF do a study that is relevant, but has just not been published in an academic journal? We also wanted to include, for example, dissertation, so PhD dissertations that show a very relevant study, but maybe the PhD candidate did not publish it yet in an official journal. And lastly, we also really wanted to make sure that even those studies that have not been published yet are included in our review. We know generally that especially studies that show a 0, so a null effect, so no effect of an intervention, or a harm effect are sometimes not published. Therefore, we really also searched trial registries where previously studies have been registered, but we could not find the actual results of that study. So we contacted then the authors of these trial registries to find those studies. Next slide, please. So enough technical information. What did we find? So we found 131 randomized controlled studies, and these studies came from 32 countries. Most of those countries were middle-income countries. So we found only a very few number that were really low-income country studies. And most of those studies came from Iran, China, South Africa, and Turkey. But we also found some studies in Thailand, for example. Next slide, please. So what are the results of this review? Here you can see all of the outcomes we were interested in. So we wanted to know if parenting interventions that have been delivered in low and middle income countries actually reduce child maltreatment and harsh parenting. Do they improve positive parenting techniques and reduce, for example, more ineffective negative parenting, parenting stress, or even the mental health of those parents? So does it improve it? And we also know that these interventions are quite effective in improving more disruptive child behaviors or emotional problems. For example, children that are anxious or withdrawing or show psychosomatic symptoms. So we wanted to know across all of these outcomes, do the interventions work? And we found effects on all of the outcomes. So this really nicely mirrors the global evidence, where we see from many reviews, yes, these interventions work, but none of these reviews actually looked at this specific part of the world. And it's really nice to see, yes, these interventions work really globally. Next slide, please. And I wanted to give you a bit more information about the interventions we actually looked at. So most of the families that participated in the intervention were poor and often lived in context of adversity. Most of the interventions were delivered to a group of parents, followed by some individualized formats.
However, we also found that some of these interventions already use digital formats. So as I said, through, for example, an app or a text message on the phone. Most of these interventions still focus on mothers because in many countries and in many families, mothers are the key caregivers. But we also see a shift that more and more interventions include fathers and see the relevance of the fathers as well in these interventions, or even caregivers in the more extended family, such as grandparents, aunts, uncles, and so on. Most of the interventions already included parents that showed some more harsh and violent parenting practices, or where the children already showed some behavior problems. And the interventions were delivered across multiple different settings. So some were delivered in healthcare, others in community settings, but sometimes also these interventions were delivered in schools. And most of the interventions were delivered by professional staff. And unfortunately, only 6% of the interventions included lay workers, as I said, members of the community who may not have a degree or background related to parenting or child development. So we don't really know yet how effective these interventions are when lay workers are included. So that's just something we still have to find out with our evidence. Next slide, please. And the WHO also wanted to know, are there some families that may actually benefit more from these interventions or less? Or are there some interventions that work better than others? Or are there some characteristics of the interventions that make an intervention more effective? For that, we did an extra set of analysis. And what we found is that actually these interventions are equally effective for families across different levels of family poverty, education, age, or country income level. So these characteristics did not impact whether an intervention is more or less effective. So they're equally effective for those families. However, we found if a child already had some problems with their behaviors, those interventions worked a bit better. Also, there's often an idea that the more you give to a family and the longer a family is involved in an intervention, the better. However, that's not what we found. We did not find that interventions with many sessions are more effective than shorter interventions. It appears that there's this kind of golden number of sessions we should have. So it also does not mean that shorter is better, right? It just means that there is maybe around somewhere, maybe we don't know yet, but around maybe between 6 and 12 sessions, somewhere there might be the golden number of sessions, but that needs to still be fully examined. But the longer, not the better. And we also found that group-based programs, so delivered to a group of parents, are as effective as those focusing only on one family, right? So that's also very good news, because if we think about costs of an intervention, if one facilitator can work with multiple parents, so let's say maybe 8 or 6 or 10 or something like that parents, at the same time, versus only with one parent, we can just reach more parents and also support more parents. And lastly, we also found that interventions that have been taken from another country and then implemented and tested in a different one are as effective as those that have been delivered and developed particularly for one specific country. So we call this transported programs versus those that have been developed in a country. They are equally effective. And this is probably due because if you take an intervention from a different country, you often adapt the intervention to that context by looking at the language, the culture, and so on. Okay, next slide, please. Thank you. So I talked now about one review,
But if we zoom out again across the different reviews we did, we really found strong evidence for parenting interventions across the world for all age groups. So these interventions reduced parenting behaviors, including child maltreatment, and improved positive and nurturing parenting behaviors, which in turn had an impact on the children, a positive impact. In total, across all of these different reviews, we found 435 randomized controlled studies from 65 countries. This really shows that parenting interventions are very well-researched intervention. So next slide, please. Coming back to my previous questions, whether we can really recommend the delivery, but also the scale up of these interventions to practitioners and governments, the answer we concluded as a guideline development group, looking at the evidence, was yes, we can recommend those interventions. It appears that the chances of these interventions doing harm or not working are small compared to the effects these interventions could have on the families. Next slide, please. Therefore, the WHO recommended 5 specific recommendations. And each of these recommendations is based on one specific review. So you see that the recommendations really mirror each review. So what have all of these 5 recommendations in common? They recommend that these interventions should be made readily accessible to all parents or caregivers of children. And then they focus on specific settings, globally, certain age groups, and so on. But they really in total cover all parents and families. And the second key thing across these recommendations is that they should be based on evidence-based parenting interventions. So even if one develops its own parenting intervention, we still need to test first, using evidence, whether this intervention is effective. And I'm just going to click, if you could just click twice. And once more. And one more. And one more. Super. And I just want to end very briefly with 1 minute talking about the adaptation and implementation of the guidelines. So what do we need to do now as a country, as a government, as practitioners? We need to work together, first of all, across different sectors. And we need to understand, does our country have the need for parenting interventions? We need to then commit to adapting and implementing those guidelines. We need to identify the interventions that are relevant for our setting, adapt them to our local context, taking cultural differences and considerations into account. We need to then have clear plans of what we're going to do with these interventions. We need to understand how expensive it would be as a country to have those interventions, and how do we sustainably finance those interventions in the long term. We have to identify and also train those that are delivering these interventions. And lastly, when we have those interventions then in a country scaled up, we constantly need to also monitor and consider how we evaluate whether those families we actually want to target really receive those interventions and benefit from it. Last slide, please. So thank you so very much for listening. This is my godchild, who is actually 2 rooms from me right now. If you have any questions, please feel free to ask them. Thank you very much.ค่ะช่วงต่อไปเรามีเวลาประมาณ15 นาทีนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนแล้วก็ซักถามกับอาจารย์ดรโซเฟียนะคะท่านใดมีคำถามบ้างคะยกมือได้เลยค่ะมีไหมคะ
หรือถ้าสะดวกมากกว่าก็สามารถเขียนในแชทด้วยก็ได้ค่ะ โยมีคำถามนะคะอาจารย์ดรโซเฟียคะก็คือจากงานวิจัยที่ได้ทำการศึกษามานะคะหรือว่าทบทวนงานวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะพบว่าความรุนแรงในครอบครัวที่อยู่ในชุมชนปกติกับชุมชนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ได้รับการช่วยเหลือเชิงมนุษยธรรมอะค่ะมันมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะเรื่องความรุนแรงต่อเด็กนะคะ Thank you so very much. That's a really great question. Yeah, so we conducted one specific review focusing only on those interventions delivered in humanitarian settings. What we see there in these interventions is that they are often so-called multi-layered intervention. So that means that interventions often have a parenting focus or a parenting component, but at the same time, these interventions also address other risks and needs of these families. For example, there are interventions focusing specifically on life skill trainings for adolescents. Or there have been interventions for youth that has been at risk of being abducted into becoming a child soldier. So there are some specific components focusing only on that and not really on parenting. So these interventions often just combine multiple components, and parenting is sometimes more secondary. But we see that even those interventions that have parenting as a secondary focus, that these interventions still work quite well in reducing violence against children. And I just published a new review on that. It's out for 1 week, so I will just pop the link into the chat. It's open access, so everybody can access it. So if that's of interest to you, it describes quite nicely what kind of interventions are in there. And I think we have one study from Thailand included, working with Burmese refugees. I think that's correct. ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ใครมีคำถามอีกไหมคะสามารถเปิดไมค์พูดได้เลยก็ได้ค่ะไม่ต้องยกมือก็ได้ค่ะ โอเค อนุญาตครับ งั้นเชิญคนอื่นก่อนก็ได้ครับ อาจารย์สมบัติเลยก็ได้ฮะ อ๋อ โทษที คือผม ครับ เคย ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ผมเคยอ่านเอกสารของ WHO เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันความรุนแรงเนี่ยเขาบอกว่า intervention ที่ได้ผลเร็วเห็นผลเร็วเนี่ยจะเป็นที่ถูกใจและยอมรับของรัฐบาลหรือนักการเมืองนะแล้วก็จะได้รับการสนับสนุนนะฮะง่ายหรือดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เลยอยากจะถามว่าอย่างโปรแกรม parenting เนี่ยเราจะมีวิธีการที่จะแสดงให้รัฐบาลเห็นว่ามันได้ผลได้อย่างรวดเร็วได้ไหม จะได้รับการสนับสนุนได้ง่ายขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่รัฐบาลจะไม่ค่อยสนใจจากประสบการณ์ของเราด้วยเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยเราต้องการสเกลอัพแต่ว่าไม่ค่อยได้รับการตอบสนองเท่าที่เราต้องการเท่าไหร่ขอบคุณครับ Yeah, that's also a very great question. Thank you so much for this. I see that must be a real challenge to get governments on board when it comes to parenting intervention, because they may appear to be more difficult to implement than, for example, just providing financial support to families. However, the WHO really took into account cost effectiveness questions and also how feasible are parenting interventions to be implemented across different settings and contexts.
So for that, I would really highly recommend to look at one of the reports. So not the effectiveness reports, but the other one, where we really looked across different of these questions. So beyond effectiveness, do these interventions actually are cost effective? Can they be scaled up? Can they be implemented in different settings? Are they feasible to be implemented in different settings, and so on? So these reviews really nicely showed the WHO, yes, they can be. And based on that, the WHO also developed the guidelines. So that might help. And secondly, I think also maybe the guidelines themselves also help, you know, people like you who are passionate about parenting to bring parenting intervention much more up on the policy agenda by saying, these have been rigorously evaluated and they have been tested and they are actually recommended by one of the biggest international organizations. So I hope this might also help to show how important these interventions are. Hey, thank you very much. ท่านต่อไป ถาม ค่ะ จากอาจารย์นะครับ ได้ยินชัดนะครับ Mhm. ฮัลโหล ได้ยิน ครับ ค่ะ ได้ยินครับ โอเคนิดเดียวฮะคือเป็นการทบทวนที่น่าจะมีประโยชน์นะฮะแต่ว่ากำลังสงสัยเรื่องสโคปของคำว่า parenting intervention นะฮะผมเข้าใจว่ามีหลายครอบครัวที่มีความเสี่ยงในเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นมีปัจจัยทางด้านสังคมนะฮะเช่นผู้ปกครองอาจจะเคยมีประสบการณ์การถูกเลี้ยงดูที่ไม่ดีมาก่อนนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกินสโคปของคำว่า parenting intervention ที่อาจารย์โซเฟียทบทวนอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์โซเฟียมีคำแนะนำในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ That's a really great question as well. So I think many people wonder whether it is enough to just teach parents alternative parenting skills without taking into account their history, their context, they're in, right? The parenting happens also in a context, in a culture, in a system, and so on. So we actually did quite a lot of tests to understand whether these interventions are equally effective across different parent populations. So we wanted to know if, especially those parents that may be impacted by a lot of adversity, it might be poverty, unemployment, maybe coming from a more discriminated ethnicity in a country, whether any of this impacts the effectiveness of these interventions. Because if these interventions do not work for those parents, we may actually increase inequality in a country, right? So if we, let's say, parents that are advantaged are already more up here, and then the disadvantaged are more up here, and then if we just only help those parents that are advantaged, in that way we just kind of widen inequality. So it was really close to our heart to make sure that that's not the case. And I also did a study on that and found these parents have all equal benefits from this intervention. So this shows that even that parenting happens in a more social context and can be really also connected to a lot of adversities in families, still a parenting intervention can help those parents. Even though they may not specifically talk about previous trauma or their own childhood and so on. But I must say that especially for those interventions that are delivered in humanitarian settings, so in, for example, in conflict zones or where there's a lot of trauma, those interventions are often also trauma-informed, so that the staff delivering those interventions have an understanding
of trauma and there are also more specific components that really focus more on parents and their well-being. So sometimes these interventions then have some extra components to support those parents. I hope I understood your question correctly, and I hope this answers your question. If not, please just repeat it, and then I'm happy to try to answer it once more. ขอบคุณมากครับมีก็ต ค อบก็จะตรงประเด็นฮะนะครับเข้าใจว่าคงจะมีเรื่อง intervention ที่อาจจะถูกดีไซน์สำหรับกลุ่มเฉพาะบางกลุ่มด้วยนะฮะใช่ไหมครับที่อาจารย์โซเฟียพูดถึงอาจจะ intensive มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย It really depends. I think it depends on the kind of trauma or mental health problems in families. But we also know that the parenting interventions that have a more universal design, so they are designed for a wider parent population, that also those are quite effective for example, parents with depression. So it does not appear that we necessarily need to adapt these interventions to very specific parent populations. But there have been quite a lot of interventions that have been adopted, and those are also effective. And I think you really raise a very good research question to see whether interventions that are adopted versus that are not are equally effective. And I think that we have not really researched yet. So that would be a very nice research question, actually. ครับขอบคุณมากครับ thank you โอ very เค much ครับ ค่ะมีคำถามค่ะขอบคุณอาจารย์ตะวันชัยมากค่ะเดี๋ยวมีคำถามในแชทบ็อกซ์นะคะจะเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับอาจารย์ดรโซเฟียแล้วนะคะคำถามจากคุณซันนะคะคุณซันจะถามเองไหมคะหรือว่าจะให้โยช่วยอ่านให้คะ ได้ครับพอดีผมไม่รู้ว่าปุ่มยกมือมันอยู่ตรงไหนขอโทษทีครับเอ่อ ตรงรูปหัวใจรีแอคค่ะแต่คุณ โอเคครับ so Dr. Sophia, so how do you suggest overcoming concerns about excessive intrusion into family lives if we are to introduce parenting intervention on a wider scale, and how should we respond to these concerns if they are raised? That's also a really good question. So my understanding is, or how I would respond would be that these interventions are not that intrusive into family life, because what parents often do is they identify one specific problem within the family life they would like to work on. So I think parents have also quite a lot of freedom to disclose and also focus on parts of their family life. And I think particularly those interventions, many of these interventions are actually delivered outside of the family home. And sometimes they are also going to the family home, but quite often they are outside of the family home. And they are often delivered in a group of parents. So this kind of more targeted, really intrusive delivery format, which could be considered as such, is also the least prevalent one. So that would be one. And I think even those that go into the families, it's often really focuses on parenting. So it's very rare that it would focus also on other aspects of family life. So I think by parents having the freedom to choose what they would like to focus on, which problems they see, and them communicating that to the facilitator, in that way, I think the parents still have quite a lot of freedom and choice in what they would like the intervention to focus on. I hope that answered it. โอเคค่ะก็เวลาในเซสชันในส่วนของอาจารย์ดรโซเฟียก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะเชิญทุกท่านรับฟังหัวข้อต่อไปนะคะของอาจารย์ดรตะวันชัยนะคะเชิญอาจารย์ค่ะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สกรีนนะครับทุกท่านเห็น
สกรีนชัดเจนนะฮะ เห็นชัดเจนค่ะอาจารย์ โอเคก็ขอบคุณคณะผู้ดำเนินการนะครับที่ได้เชิญให้ผมมาแลกเปลี่ยนนะฮะก็เป็นโครงการวิจัยนะครับที่ผมได้ทำกับจะมีหลายท่านนะฮะเป็นเครือข่ายเลยนะครับมีคณะผู้วิจัยหลายท่านจากหลายประเทศนะฮะก็เป็นงานวิจัยที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ ความร่วมมือนานาชาติที่เรียกว่า global parenting initiative นะฮะขออภัยที่สไลด์จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมจะทำหน้าที่สลับกับอาจารย์โซเฟียก็พูดไทยแต่ว่าสไลด์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะแต่ว่าเออ เรื่องที่ทำนะครับก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาชื่อหัวข้อคือที่ได้ประชาสัมพันธ์คือการลดการทำร้ายเด็กด้วยการดูภาพยนตร์นะฮะซึ่งก็คือการดูว่าสื่ออย่างเช่นภาพยนตร์เนี่ยนะฮะจะสามารถช่วยปรับปรุงนะฮะวิธีการเลี้ยงดูเด็กของผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะผู้ปกครองกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่เฉพาะเดี๋ยวผมจะพูดไปในเวลาต่อไปนะฮะคือพื้นที่กลุ่มเสี่ยงตรงชายแดนไทยพม่าไทยเมียนมานะครับซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีความรุนแรงในหลายๆด้านนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสไลด์ที่อาจารย์อแมนดาซึ่งเป็นผู้ร่วมวิจัยท่านหนึ่งได้เคยไปนำเสนอนะฮะอาจารย์ก็ช่วยเอ่อทำสไลด์หลายๆอันในการนำเสนอครั้งนี้นะครับโอเคเอาไลน์คร่าวๆนะครับก็จะพูดถึงที่มาที่ไปนิดนึงว่าเราก็ทราบว่าการทารุณเด็กการทำร้ายเด็กเนี่ยก็ จะเป็นปรากฏการณ์ที่พบได้ทั่วไปนะครับแต่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ ที่น่ากังวลโดยเฉพาะในพื้นที่ ของประชากรที่มีความเปราะบางมีความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งหรือว่ามีการอพยพ หนีความรุนแรงนะครับอย่างเช่นในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยนะฮะพูดถึงเรื่องของความร่วมมือนานาชาติที่เรียกว่า global parenting initiative นะครับเรื่องของ พื้นที่ที่เราไปศึกษานะฮะภาพยนตร์ที่เรา จะทำขึ้นนะครับแล้วเราก็ศึกษาดูประสิทธิภาพประสิทธิผลของภาพยนตร์ที่เราได้ทำขึ้นว่ามีประสิทธิผลในการปรับปรุงพัฒนาทักษะการเลี้ยงดูเด็กนะครับได้อย่างไรนะครับสไลด์มันไม่ไปด้วยนะฮะสไลด์ไม่ไปว่ะอ๋อ อาจารย์ลองหมุนตรงเมาส์ ได้ไปยังฮะผ่านแล้วเนาะโอเคข้อมูลสถิติคร่าวๆนะครับก็เราพบว่าเด็กหนึ่งในสองคนเด็กหนึ่งในสองคนประมาณก็คือเด็กประมาณครึ่งหนึ่งนะครับหรือประมาณ1,000 ล้านคนทั่วโลกเนี่ยก็จะประสบกับความรุนแรงในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็ความรุนแรงที่ว่าเนี่ยก็มักจะเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับมาจากคนในครอบครัวด้วยกันเองนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นรูปแบบเรื่องของความรุนแรงทางร่างกายหรือว่าทางด้านจิตใจนะครับทั้งต่อเด็กผู้ชายและต่อเด็กผู้หญิงนะครับ เราจะพบว่า ความรุนแรงที่พบที่เราเรียกว่าเราใช้คำว่า child maltreatment ครับการกระทำร้ายเด็กหรือว่าการทารุณกรรมเด็กนะครับเราพบได้ตลอดช่วงวัยของช่วงเด็กหรือวัยรุ่นเลยนะครับ throughout all ages from birth to ก่อนอายุ18นะครับ um, ในแต่ละช่วงวัยก็จะมี actually before you're 18 years old. รูปแบบที่แตกต่างกันอยู่ And the common occurrence of violence that you face, child maltreatment, is ทำร้ายเด็กโดยซึ่งมักจะทำโดยบุคคลในครอบครัวเนี่ยพบได้ตลอด which most happens from a member of the family. It can happen from when they're very young. อันนี้เราก็มาดูนิดนึงว่า Where we see เสี่ยงอะไรบ้างนะครับ what are some risk ปัจจัย factors เสี่ยงต่อ
การทารุณเด็กหรือการทำร้ายเด็กนะครับมันก็จะมีปัจจัยเสี่ยงทั่วๆไปที่เป็น universal risk factors นะครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่สัมพันธ์กับบริบทที่มีความขัดแย้ง So there are universal risk factors, which is in the context of or environment where there are more increased risk factors, and there are multi-level of violence, whether on the societal, community, family, and also on the individual level. ก็ยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่น And for example, ถ้าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราพบได้ทั่วไปก็อย่างเช่น it's a risk factor that is found commonly ปัจจัยเชิงนโยบายด้วยนะฮะ on the policy ครอบครัวนโยบาย level as well as the for policy environment. ก็จะมีผลต่อการเลี้ยงดูเด็กโดยในสังคมโดยภาพรวมด้วย Also has an effect on child rearing or parenting as a wider แต่ถ้าเรา picture. ดูเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่ You know, if we มี look ควา at มรุน the แรงในบางพื้นที่นะฮะในพื้นที่บางพื้นที่หรือในบริบทบางที่มีความลักษณะเฉพาะเนี่ย violence in some areas or violence in some places, you can see ที่ that, มีความรุนแรงนะครับเช่น especially in environments with ความขัดแย้ง violence, ระหว่าง where there's คน conflicts กลุ่ม between ต่างๆนะฮะ different people groups. ถ้าอย่างในพม่าเราก็ทราบว่าในพม่า For example, in Myanmar, we know that มีความขัดแย้งในเรื่องการเมืองนะครับ there's currently an ongoing political ผู้ conflict, อพยพย้ายถิ่น and there are many ความรุนแรง displaced individuals ซึ่ง or พอมาอยู่ refugees. มาอยู่รวมกันนะฮะประชากรกลุ่มนี้ก็เป็นประชากรกลุ่ม And เสี่ยงนะครับแล้วก็ when they're gathered together, they become a vulnerable people group, and then the difficulties of, for example, reaching health services, social services, receiving social assistance from society or community, and also it extends and affects to other community groups, people group, being separated from family, loss and separation, ความเครียด and also the daily stressor that is faced ซึ่งนี่ก็จะเป็น and sources. ของกลุ่มเสี่ยง So this is ที่เป็นลักษณะเฉพาะ the picture of ปัจจัยเสี่ยงมันมีความสัมพันธ์กับความขัดแย้ง the risk factors. โอเคเราก็ทราบกันดีเมื่อกี้อาจารย์ And as we're aware that Dr. Sophia has เรื่องของ spoken this is การเลี้ยงดูเด็กที่ไม่เหมาะสมเนี่ยในเชิงลบหรือว่า some การทำร้ายเด็กเนี่ยมีผล negative ตลอดทั้งช่วงชีวิตเลยนะครับ negative impact ห on ลายอย่าง poor parenting or bad parenting. การบาดเจ็บนะถ้าเป็น These การ are some of ทำร้ายทางร่าง the กาย results. ก็จะมีการบาด It เจ็บ results in injury. เกิดขึ้นนะฮะผลกระทบในระยะยาวก็มีอีกหลายอย่างเช่น Long-term effects are also there. โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงหลายๆอย่างเช่นพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ For example, though, the children grow up to become พฤติกรรมเสี่ยงต่อผู้อื่นนะครับ adults who มีความรุนแรง engage in ที่ risky สูงขึ้น behaviors, ที่ have อาจจะกระทำกับผู้อื่น higher level of violence towards others or themselves ต่อแม่และเด็กนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต when they become mothers themselves, and there's maternal and child issues and health, mental health problems as well. เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า We see a clear บอกว่าถ้า picture ผู้ใหญ่ที่เคยป that ระสบกับความรุนแรงในวัยเด็กเนี่ยนะ if there ในสี่ด้านขึ้นไปนะฮะ are adults who experience เรื่องของทางร่างกาย 4 or more childhood adversities, for example, including physical, sexual, emotional abuse, then they are 7 times more likely to be involved in interpersonal violence or as a perpetrator, and they're 30 times more likely to attempt suicide. And this is statistics that was concluded from research or a study. โอเคเมื่อกี้อาจารย์โซเฟียก็ได้พูดถึง As Dr. Sophia has spoken on WHO นะครับขององค์การอนามัยโลกนะครับ the work of the WHO. อีกรายงานหนึ่งขององค์การอนามัยโลกนะครับซึ่ง This is another report from the WHO as well. เสนอว่ามันมีกลยุทธ์หรือว่ามี It recommends that there are 7 นำมาใช้ strategies ในการ for ending violence against children. นะฮะความรุนแรงที่กระทำต่อเด็กได้นะครับมีหลายด้านนะครับ
เรื่องของทางด้านกฎหมายเรื่องของการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมที่ whether สำคัญ be implementation, enforcement of laws, groups of values, environments, but what is emphasized is parent and caregiver support ผู้ดูแลนะครับ parent and caregiver support ซึ่งก็มีได้หลายรูปแบบรวมทั้งเรื่องของ that can be expressed intervention ที่อาจารย์โซ in many ways, and which is one of them is the parenting intervention, which Dr. Sophia has talked about. นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเข้าสู่การศึกษางานวิจัยที่ได้ทำกับอาจารย์ Next, we will enter into อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ the research, the results of the research and study from global parenting initiative many, that is the result of many researchers ความ coming ร่วมมือทางวิชาการแล้วก็ academically ในหลายๆประเทศนะฮะ from many academics from all over the world, ในหลายๆมหาลัย from many universities, ทั้งตัวสถาบันวิชาการนะฮะ of academic ผู้ให้ทุน institutions, นะครับเช่น as well as donors, for example, Lego แล้วก็ Foundation, ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง as well as WHO partners เป็นต้น network, for example, UNICEF and WSO, HO, my apologies. โอเคก็จะมาถึงการศึกษาที่เราได้ทำนะครับที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา So the study that we conducted on the Thailand-Myanmar border was in the Mae Sot area of ในเมียน Thailand. มาก็เป็นที่ทราบกันดี Find that in Myanmar, as we know in the news, that ผู้อพยพย้ายถิ่นหรือหนีความ there are displaced ขัดแย้งในประเทศ persons จากเมียนมาเนี่ยเข้า due มา to conflict in Myanmar อพยพ flowing into Thailand, ไม่น้อยเลยนะตัวเลข and the numbers are not small. And ประ so มาณการ2-3 ล้าน this is merely an estimate of 2 to 3 million people เข้ามาในประเทศไทยแต่ตัวเลขจริงผมคิดว่าอาจจะมีมากกว่านี้ of displaced people living in Myanmar. I actually think that the actual numbers might be more. เราได้ไปสำรวจเบื้องต้น We conducted a baseline survey, went into the ผู้เลี้ยงดูเด็กนะครับจำนวน 2,250 คน อันนี้คือกลุ่มตัวอย่างที่ we เป็นเป้าหมาย engaged with 2,250 caregivers, จำนวนมากเลยนะครับที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะฮะ and we find that in a great number they had high levels of trauma, adversity, and psychological distress as their baseline. นะครับโดยไม่เต็มใจนะหนีหรือว่าอพยพมา 44% were forced to flee their home. 8% ของผู้ย้ายถิ่นเนี่ยก็เป็นเรียกว่าไม่ได้ถูกกฎหมายนะครับไม่ได้มีเอกสารในการเข้าเมือง 78% entered the country illegally or undocumented. 3 ใน 4 เลยนะครับมีความไม่มั่นคงทางด้าน So 75% or 3 in 4 of them are food คือ insecure, แต่ละวันเนี่ยจะไปหาอาหาร which means they are concerned that for each day where would they find their source of food, 67% how would รู้ they สึก feed หมดหวั their งใน family. อนาคต And 67% felt hopeless about the future. ไม่ประสงค์นะฮะแล้วก็มีความเครียดในหลาย ๆ ด้านนะครับ They are stressed and they are. เราก็ยังพบว่าเด็กนะครับ 68% ของเด็กในกลุ่ม We find that 68% of the children นะครับการลงโทษนะครับ experience some form กาย of punishment, physical punishment in the last 30 days. นี่คือตัวเลขที่เราไปสำรวจมา And this เรา is พบว่าการ our survey ข้อมูลทางเชิงคุณภาพนะครับเราก็พบว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่าง from ชีวิต quality ประจำวัน research เรื่องของสุขภาพจิตของ suggests that ผู้ปก links ครอง between daily stressors, parents' เลี้ยง mental ดู health, อย่าง and harsh ใช้กำลัง parenting, นะฮะ harsh parenting คือใช้ความรุนแรงหรือใช้กำลังในรูปแบบ basically meaning using physical force. นะฮะอันนี้ กลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ก็เป็นกลุ่มที่มีความท้าทายหลายอย่างนะครับอย่างที่ทราบ And the people in that area ทำอะไรได้บ้าง are นะฮะที่จะช่วยเหลือทางด้านการ facing many รู้ challenges. หรือว่าจะปรับปรุง So how do we deliver parenting support at that scale? การเลี้ยงดูเด็กอย่างเหมาะสมนะฮะกับประชากรกลุ่มนี้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งก็มีความท้าทายในหลาย ๆ ด้านนะครับ เช่น And ประ there ชา are กร many ใหญ่ก็การศึกษาก็ไม่ได้ดีนักนะฮะการเข้าถึงสาธารณูปโภคก็ไม่ได้ดีนักนะฮะไฟฟ้าก็มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ and then they're low. This is the context of implementation. Is there low education, literacy ความ levels? กังวลในเรื่องความปลอดภัย 20% of surveyed caregivers had no schooling, 53% were only,
and even access to electricity, internet, digital services. Safety and security concerns, 70%, 77% undocumented, limited freedom of movement with high population mobility, limited availability to access to health and social services. เพราะฉะนั้น วิธีที่ So therefore, ต้องค้นหาว่าวิธีที่น่าจะ someone has asked, ไม่ยุ่งยากแล้วก็อาจจะเข้าถึงประชา what's ช the นกลุ่มใหญ่ได้นะครับ most อันนี้ accessible ก็ way? เป็นการใช้สื่อนะฮะสื่อที่เรา Well, ใช้ this สื่อ is to ที่ the เป็นบัน answer เทิ is ง probably to ภาพยนต use ร์นะฮะ entertainment medium, for example, films ก็ or บอก movies. ว่าถ้าเราจะทำหนังทำภาพยนตร์ขึ้นมานะครับ And we asked the question if you would like to ไม่ produce ยาวนะ films or movies, short length, not too long, ในเรื่องของการ it's educational, นะครับ that provides มัน parenting มัน knowledge จะ skills, จะมีผลดีมีประสิทธิผลดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ how effective เรา would ก็ไม่พบว่ามีความพยายามอย่างนี้มาก่อนเราพบว่าโอเคมีการทำสื่ what อ we found was that เลี้ยงดูเด็ก this has not been attempted เป็น before. สื่อที่ It ช่วย some สื่อที่ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงดูเด็กเนี่ยในประชากรทั่วๆไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในประชากร some media ทั่วๆไป there might have been some media อย่าง produced ว่า for just general สื่อแบบ guidelines on parenting skills, but we have not it's never been found out before about for โอ this เค vulnerable group of ก็ people เป็นขั้นตอน how การที่ effective เราทำมานะครับเราก็ this พา medium is. ทำศึกษาวิจัย So this is a timeline of ส่ง our ข้อมูล study, นะฮะไป our พูด qualitative study. นะครับกับผู้เลี้ยงดูเด็กกลุ่มตัวอย่าง We ผู้ discuss เลี้ยงดูเด็กในพื้น our ที่ sample group, รวมทั้งกลุ่มวัยรุ่นด้วยนะฮะ เข้าไป both กับเขาว่า also with the adolescents as well as the caregiver. มันเป็นยังไงแล้วการเลี้ยงดูเด็ก We asked them as to their nature of caregiving, มันน่าจะเป็นอย่างไรนะครับ and we asked them their opinion ก็ of พบ what ว่า they อัน think นี้ is เนี่ย an เราก็เอามาใช้ appropriate ในการ พัฒนาเป็นสคริปต์นะฮะเขียนเป็น way of ภาพยนตร์ caregiving. And so we from those examples of what do you think are good, some ก็ good มี ways เรื่ of องของ caregiving and what some good การวิจัย parenting ต่างๆ skills, นะฮะ we compile those answers and we produce a film, and we produce a script out of it. เนี่ยเอามาใช้ประมวลเข้าด้วยกันนะครับ แล้วเราก็เอาไปคุยกับ And from then on, กลุ่มคนที่สร้างสื่อนะฮะสร้างหนังเนี่ยว่างั้นเถอะ we talked to the เอาข้อมูล media ไปดู producers, แล้วก็ให้ film เขา producers. ทำภาพยนตร์นะฮะ We asked them to produce a film นะครับ based โด on ยเรา based on ใช้ that, ผู้แสดงนะครับ whereby we use ผู้แสดง actors แล้วก็ผู้ถ่ายทำนะฮะทั้งหมดก็คือเป็นคนในพื้น who ที่ who are all from the local environment or from พอเรา the ได้ภา local พยนต area. ร์แล้ว เราก็ไป And once ฉายนะฮะ that has been ภาพยนตร์ produced, เนี่ยครับนะฮะเราก็ไปฉายทีละชุมชนนะฮะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ after it was produced, we then เราก็จะมี screen การ it พูด in คุย different communities. And กับ after the film has been ว่า screened, เป็ we น would ยังไงนะครับ talk ได้ to the audience, ได้บทเรียนอะไรบ้างจากการชมภาพยนตร์ที่ to ว่า ask what knowledge, what skills เรา did ก็จะ you ให้ learn from สื่อ viewing ที่ this เป็น film. ทัศน์นะครับ And then we เป็น would สรุป hand นะครับ out สรุป poster or เป็น brochure home message that summarize นะครับว่า key message the film, or and then ที่ of เรา course คุยอะไร the take-home message or the key message of what the film has been discussing or have been ก็ trying to. เป็นบรรยากาศนะครับ And this is some of the ก็เป็น atmosphere, คนพื้นที่หม some ด of เล the ยนะ pictures. ทั้ง They're ผู้ all, ถ่ายทำ everyone is from the แล้ว local ก็ area. ผู้ถ่ายทำ Both the actors as well as the producers are from the local area. เพราะเราเชื่อว่ามันจะทำให้ Because we believe that it เหมาะ will กับบริบทของ um, มากที่สุดนะครับ help the context to be appropriate for the อันนี้ viewers. ก็เป็นโปสเตอร์นะฮะที่ And เรา here's a แจก poster ให้ that ที่ได้ we handed ภา out พยนตร์เรียบร้อย after การพูด the คุย film has been สื่อ screened, ภาพ after ยนตร์ที่เป็นภาษา after we've had discussion, after they've had เรา discussion. ไม่ This ไม่ is in the ไม่บอก Burmese ว่า language. มันมี key message อยู่สี่อันนะครับ I'm not telling you what it is, but เรา there's ไม่บอกว่า four มันคือ key สิ่ง message. ต่างๆครับ But I'm not going to tell you ไว้ what ก่อน it นะครับ means ในการ yet. ที่จะแจ้งให้ทราบ A little bit of secret, but we'll have a reveal in the end ลอง toward ดู the. ก่อนแล้วกันนะครับว่า But you can guess. You can อ่าน guess. ภาษาพม่าได้ก็จะ Or if you can read ลอง the Burmese language, then you would know what the four takeaways are. โอเคเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะครับคลิปภาพยนตร์ I สั้น would ๆ now นะครั like บ to show you the ให้ clip, เรา just เห็นภาพ a short clip, ภาพยนตร์ที่ so เรา you can ฉาย see เนี่ยนะครับ the film that we have screened. เป็นยังไงบ้างนะฮะ
what it is like.โอเคไปไหนละเดี๋ยวก็คลิปสั้นๆนะครับ2-3 นาทีนะฮะก็จะเป็น Just การ a short 2-minute script, and it just showcased about how a mother might teach a child when they present with a behavior that might make the mother that might displease the mother. So this is some example of how a mother can communicate to the child. Just one moment, please, while I go to the next slide. ไปไหนละโอเคเดี๋ยวต้องกลับมาที่เดิมก่อนนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องทางเทคนิคแล้วนะครับว่าการ And ศึก now ษา there's some more technical information. Our เป็นการทดลองการศึกษาแบบทดลองมีสุ่มแบบสุ่มนะครับ research is randomized control. So the randomized groups is that one group was shown the film and another group was not shown the film, and to see what the different results are. And how we randomize the samples where we randomize the community. There are 44 communities or 44 clusters. And the target group or study sample are 2,250 caregivers or parents. In the 22 communities, the 22 communities are communities that were able to watch the film, and the 22 communities were the communities that did not view the films, as we have talked about earlier. 4 weeks later, ว่าดูผลลัพธ์ว่าผ่านไป1 เดือนนะฮะ 4 weeks later, we conducted a study of after a time has passed, were there any changes in the parenting behavior? Compared the control group with the intervention. And then we do a 4-month follow-up also to evaluate
was that behavior sustainable? Was that behavior still presenting itself, or did they return back to the old previous behavior? โอเคนะครับเราก็พบว่าอันนี้ก็เป็นผลการศึกษาโดยสรุปนะครับว่า And this is the summary of results of the study that ได้ดูภาพยนตร์เนี่ยนะฮะ the new การ randomized เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในหลายๆด้านนะครับ the group that viewed the films had an improvement in their behaviors การเลี้ยงดูที่เป็นบวก and used ขึ้นนะครับ positive ผู้ปกครองก็รายงานว่า engagement and เข้ามามี increased ส่วนร่วม positive parenting. กับกิจกรรม There were more ของ caregiver engagement in the early learning รายงานว่ามีความ activities, รู้ในเรื่องการเลี้ยงดูเด็กดีขึ้นนะครับ more parenting knowledge, แล้วก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุน improved ใน social สังคม support, นะฮะการfamily functioning คือการทำหน้าที่ในครอบครัวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย increase in family functioning. แล้วก็การเลี้ยงดูเด็กในแง่ลบก็ลดน้อยลงนะครับการ And then there's ที่ a decrease in physical violence, นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความ as well as decrease in belief in the need for harsh punishment. โดยการตีหรือว่าใช้ความรุนแรงนะครับอันนี้ก็ลดลงความเชื่อนี้ก็จะลดลงไปโอเคอันนี้ก็เป็นเชิงเทคนิคนิดนึงนะฮะว่าการวิเคราะห์เรา Here's some additional technical information. คืออะไรก็ว่าไปอันนี้เราก็เมื่อกี้ก็สรุปไปแล้วนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่าง Results and attention to pre-analysis. It doesn't mean that everything improved. Some areas have no impact. ที่เรียกว่าความรุนแรงทางด้านจิตใจ So in psychological violence, อาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง using especially aggressive language or violent language has not seen an improvement, as well as no impact on the caregiver psychological health. So there's no impact or improvement on caregiver psychological health. อันนี้ก็เป็น คอมเมนต์นะครับก็คือเราก็ไปพูดคุยกับ Here are some comments from the film audience. นะครับว่าหลังจากได้ดูภาพยนตร์แล้วนี่เขารู้สึกกันยังไง But after viewing the film, how did you feel? So here are some comments. ส่วนใหญ่ก็เป็นบวกนะฮะเขาก็บอก Just ว่า after seeing the film, ภาพยนตร์ปุ๊บ positive, ก็ I realized how ผู้ดูแลผู้หญิงนะฮะ female caregiver ก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องมีการควบคุมทางด้านจิตอารมณ์นะฮะ that I should control my ทำโทษเด็ก mind, my emotions before I แล้วก็ beat the child. ทั้งผู้ปกครองที่เป็นผู้ชายก็มีคอมเมนต์นะครับว่าลูกสาวเขาบอกนะว่า ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยควรจะดูหนังควรจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ And then there's a male caregiver that says that all caregivers all parents should watch this film, including children. แล้วก็ดีฮะส่วนใหญ่ผู้ปกแม้แต่ตัววัยรุ่นเองนะครับที่ได้ดูหนังได้ดูภาพยนตร์เนี่ยก็จะเข้าใจ And even an adolescent boy had a positive comment on this. เปลี่ยนแปลงไปของตัวผู้ปกครองด้วยนะครับ And he said that he see marked improvement. He see improvement in การศึกษาก็มีข้อดี the parents' behavior. จุดแข็งแล้วก็มีจุดอ่อนนะครับตามปกติของการศึกษาวิจัยนะครับ So this study has some strengths and limitations. การใช้สื่อแบบนี้นะครับที่เข้าถึงคนส่วนใหญ่ได้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะครับในการช่วย And so the accessibility of using this film has ซึ่งก็จะสอดคล้อง having a wide reach แนวทาง has good effect. นโยบายขององค์การอนามัยโลกที่อาจารย์โซเฟียได้พูดถึงแต่ And it probably is in line with the WHO guidelines ก็ยังมีอยู่บ้าง Sophia นะฮะ talked about. There are also still ก็มีพฤติกรรม limitations ว่ามันเปลี่ยนขึ้นจริงหรือเปล่ามันเป็นเพียงจากการบอก because ผู้ because this is all แล้วก็ระยะเวลา this is all from the comments of the viewers, so therefore we don't actually know the effects. นะครับโอเคนี่ก็เป็นรายละเอียดเชิงเทคนิคซึ่งก็ยังไม่ได้ This is another technical information, and การใช้สื่อแบบนี้ก็มีต้นทุนต่ำนะครับนะฮะ actually the cost of using this is quite low, ได้จำนวนมาก and it is able to have a wide reach เลือกเรียนนะครับ to reach to ส่วนการวิเคราะห์ great amount of ตอนนี้ people. ยังทำกันอยู่นะฮะยังทำไม่เสร็จนะครับ And we're still analysis is still underway. อันนี้ก็จะตรงตามกรอบของ WHO
แล้วก็แนวทางที่อาจาร This ย์ is in line with the framework of the WHO, which Dr. Sophia has discussed earlier. วิธีการนะครับ intervention เนี่ยก็จะเริ่มจากวิธีการที่ So intervention starts from ทำถึงintervention ที่เข้าถึงคนจำนวนมากได้นะครับแต่ว่า being able to ว่า reach จะมีผล a large number of the population, but without expectation of it having a grave impact. So it might help in adjusting or improving behavior, but however, if this avenue or this way does not provide impact on a greater number of people, then we might need to provide something about. So therefore, this is my presentation. And this is a research. This is a group of researchers in the area, and of course, we're supported by partners and partner organizations. In the middle here are the four main researchers: Professor Amanda, Professor E from Duke, and two researchers, Tiffany from Oxford University, as well as Kasa, who's studying at Mahidol, and he's from Myanmar. The group is on the right-hand side. There are many organizations that became involved and contributed to the success of this. Thank you very much. โอเคค่ะขอบคุณอาจารย์ตะวันชัย Right. มากเลย Thank you, Professor Tawanchai. It's a very interesting research. Due to our limitation, due to our limited time, we have about 2 minutes for questions and answers. You are able to unmute your microphone and ask your questions. เชิญค่ะมีไหมคะ Do we have any questions? อาจารย์คะโยอยากจะทราบว่า I would like to know, Professor, if it's not a film, what other medium should we use in a situation where there's a community that has a high level of migration, and especially in conflict zones? คำถามที่ดีนะฮะ That's a good question. I'm not an expert on using mediums, but I feel like there are many channels of media, so social media, digital media, social media. นำมา adapt นำมาดีไซน์เป็นสื่อที่ which we're able to bring to adapt and design, and it may has different impact to different target groups. But as we discussed, using the digital media, you have to consider, is the target group able to access that media? And if we're talking about in areas where there are limitations on people group being able to access it, having internet service or digital media, then that might be a limitation. But if you're talking about people living in city, you have so many avenues and alternatives, and so they're able to reach. You're able to keep or design how one is able to access that. ค่ะมีคำถามอีกไหมคะเวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะสามารถเปิดไมค์ถามได้เลยนะคะ มี มี คำถาม คำถามในแชทบ็อกซ์นะคะสักครู่นะคะ ค่ะ ค่ะ มีคำถามของจา มี รย์ คำถาม สมบัติด้วย คุณ ค่ะ เฉลิมอ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวอ่านจากแชทบ็อกซ์ก่อนนะคะ จากคุณเฉลิมขวัญนะคะ โปรแกรมนี้สามารถแนะนำให้พื้นที่เข้าถึงได้แล้วใช่ไหมคะหมายถึงถ้าเราจะแนะนำองค์กรที่ทำงานกับกลุ่มเป้าหมายแบบนี้เพื่อให้ทางท่านนำไปสื่อสารกับครอบครัวนะคะค่ะอาจารย์ ครับเข้าใจว่าอีกไม่นานก็สามารถนำไปเผยแพร่ทั่วไปได้นะฮะ
แต่ว่าผมว่า point มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเอาสื่อนี้ไปใช้เลยแต่ว่าเราจะบอกว่ากระบวนการพัฒนาสื่อแบบนี้เนี่ยที่ให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มเนี่ยเรามีกระบวนการทำอย่างไรนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าผู้ทำงานในพื้นที่หรือว่าผู้ที่ทำงานกับเด็กและผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีบริบทที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่ากระบวนการที่เราจะพัฒนาสื่อที่มีความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มเนี่ยเรามีวิธีการที่แสดงให้ดูนะว่าเราทำกันยังไงบ้างนะครับค่ะอาจารย์สมบัติค่ะ ครับขอบคุณครับผมก็คำถามผมจะคล้ายๆของแอมตะเกียครับคือว่าถ้าเท่าที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยมันเหมือนกับการฉายหนังกลางแปลงนี่เนาะก็คือต้องนัดให้เขามานั่งดูกัน แล้วก็อยากจะถามว่าตอนนี้เราก็เหมือนกับมีผลจากการวิจัยว่ามันมีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำให้มันเหมือนเป็นเขาเรียกอะไร Public เหมือนเอาขึ้น YouTube หรือว่าแล้วก็หาวิธีให้คนมาเข้ามาดูกันเยอะๆอะไรเงี้ยมีการทำไหมครับ หรือว่ามีแผนที่จะทำไหมให้คนเข้าถึงได้ง่ายนะครับขอบคุณครับ อาจารย์สมบัติ YouTube ใช่ไหมอาจารย์สมบัติพูดถึง ก็อันยกตัวอย่างนะคือหมายความว่าอย่างอื่นก็ได้ที่ทำให้คนสามารถดูได้ สมมุติว่าถ้าเป็นที่คลินิกแม่เต๋าเนี่ยก็อาจจะเปิดให้คนที่มานั่งรอหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีต่างคิดว่าก็คงจะมีการเผยแพร่ในลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ว่านิดนึงที่ผมคิดว่ามันอาจจะมีความสำคัญเหมือนกันก็คือว่าดูหนังจบปุ๊บมันอาจจะต้องมีการพูดคุยเพื่อสรุปบทเรียนนะครับอันนั้นอาจจะเป็นโปรเซสหนึ่งที่อาจจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอันหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับว่าได้ดูแล้วเนี่ยได้บทเรียนอะไรบ้างได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้ามันมีการสรุปโดยใช้สื่ออย่างเช่นถ้าเราใช้โปสเตอร์นะฮะหรือแผ่นพับอะไรเงี้ยนะครับก็ไปช่วยคล้ายๆกับว่าสำทับอีกทีหนึ่งนะสรุปอีกทีหนึ่งว่ามันมีหลักการเลี้ยงดูเด็กที่ดีเนี่ยมันควรจะใช้หลักอะไรๆนะครับ ครับก็อาจจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะครัใช่บฮะคือถ้าเข้าใจฮะดูหนังอย่างเดียวแล้วก็จบแล้วก็แยกย้ายกันไปนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะอืมมีผลมากน้อยแค่ไหนนะฮะใช่ครับใช่ครับขอบครับคุณมากจริงฮะครับอาจจะต้องมีไกด์ไลน์เพิ่มเนาะวิธีใช้สื่ออันนี้ใช้การ ครับ point of discussion ต้องมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แถครับมด้วยการครับให้ความรู้หรือแผ่นพับอะไรต่างๆครับขอบคุณครับ ครับ ค่ะขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะคะก็เวลาของเราก็หมดแล้วนะคะก็โยก็จะคิดว่าไม่มีคำถามอีกแล้วใช่ไหมคะโยก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานของเครือข่ายครอบครัวเชิงบวกนิดนึงนะคะว่าต่อไปเราจะมีกิจกรรมอ่าเสวนาสัมมนาลักษณะแบบนี้นะคะก็ในเดือนสิงหาแล้วก็เดือนกันยาด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีจดหมายข่าวนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็มีจดหมายข่าวถึงฉบับที่5แล้วนะคะก็อาจจะขาดช่วงไปบ้างแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะมีการนำเสนอข้อมูลแล้วก็แชร์ข้อมูลในทั้งเว็บไซต์และทั้งจดหมายข่าวแล้วก็ทางอีเมลแล้วก็การสัมมนาลักษณะแบบนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะก็วาระสุดท้ายของกิจกรรมสัมมนาเวบินาครั้งที่9ในวันนี้แล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญอาจารย์สมบัติกล่าวปิดงานค่ะเรียนเชิญ ครับขอบคุณมากครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ได้มาพบกันในวันนี้อ่าแล้วก็หวังว่าจะได้ความรู้ได้ประโยชน์นะฮะจากการรับฟังจากวิทยากรทั้งสองท่านตามสมควร แล้วก็นำเอาไปอ่าใช้ในการทำงานนะฮะกับพ่อแม่หรือในชุมชนการเลี้ยงดูเด็กเชิงบวกของเรานะครับต่อไปแล้วก็หวังว่าเราจะได้พบท่านอีกในกิจกรรมอื่นๆที่เราทำนะก็กรุณาติดตามพวกเราด้วยนะครับจากเพจของมูลนิธิสันติวัฒนธรรมนะหรือทำสื่อโซเชียลต่างๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ครับ เออค่ะ ทุกท่านสามารถลีฟกลุ่มได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ